malem ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. Mejuah-juah man banta senina ras turang, bengket kita ku bas kebaktian Minggu, e maka ersikap dage kita ras mindo gegeh man Tuhan, amin gia kita ibadahta sibenaken i bas tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak. Marilah siundang Kesah Si Badia gelah tuhu-tuhu hadir i tengah-tengah jabuta. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, iundang kami Kam hadir ku tengah-tengah kami, Tuhan, guna ngelayasi ngaturken ibadah kami. E maka hadir Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, pebadiakenndu pusuh peraten kami. Pebadiakenndu ingan kami i ja ibadah masing-masing, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu banci erdalan alu mehuli, Bapa. Kuasaindu kami kerina alu KesahNdu si Badia, Bapa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tangkas teridah i bas Kam, Tuhan, kerna perbeben si lit i tengah-tengah kegeluhen kami, terkhusus doni enda, emkap i bas COVID-19 enda, Tuhan. E maka kami lanai banci pulung ras-ras senina turang kami. Amin bage gia, Tuhan, Kam si hadir i tengah-tengah perpulungen kami sekalak-sekalak, i rumah kami sekalak-sekalak. Gelah banci ibadah kami enda erdalan alu mehuli, Tuhan. Pasu-pasundu, Tuhan. Kuasaindu kerina alu KesahNdu si Badia. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Bage pe, Tuhan, enggo ersikap kemahenNdu pertua kami, bage pe serayanNdu pendeta kami, Tuhan, nehken kataNdu. Bage pe kerina song leader ras pemusik, Tuhan, enggo sikap. Termulia Kam, Bapa, arah kerina persikapen si ban kami enda. Ipasu-pasuNdu dage, Bapa. Ibenaken kami dage kebaktin kami enda, Tuhan. Kam sempurnakensa, gelah banci erdalan kari alu mehuli benan-benana seh kari ku pendungina. Enda me kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Jesus, isehken kami pertoton enda. Amin. Senina ras turang, mari sibenaken kebaktinta enda, bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Syalom, selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7. I ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda, lenga kita banci beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabuta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan, gelah ipegegehi kita kerina ras mari tetap siikuti protokol kesehatan, sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita ndarat i bas rumah nari. Jaga kebersihenta, mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda. Gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia janah ibereken Tuhan penghiburen. Momo runggunta banci sinin i bas WA si enggo isikapken sekretaris runggun gerejanta. Bengket kita i bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda kita bengket ku bas minggu Pason peenemken, e me Minggu Judika, si mbabai kita ngangkai kerna keadilen ras kebujuren Dibata. I bas kinata kegeluhenta, megati turah, kinilabujuren, ras kinilaadilen. Megati lanai sieteh ku ja ingan ngadu, guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. Janah banci jadi kita pe mekatep ikut ndalanken kinilaadilen i bas kegeluhenta, subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhu labo ngasup kita ndalanken keadilen adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka arah Minggu Judika enda ibabai kita nggejap ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pe ndalanken kebenaren ras keadilen Dibata i bas kegeluhenta. Ras kita rende. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sanga pe kalak si erdalan bandu e, ndaten tuah ras kesenangen pe. Sanga pe kalak si erdalan bandu e, ndaten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man bana min. Tetap Ia si perdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sanga pe kalak si erdalan bandu e, ndaten tuah ras kesenangen pe. Sanga pe kalak si erdalan bandu e, ndaten tuah ras kesenangen pe. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Jesus Kristus si ncidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Nina i bas pertotonna, "O Bapangku, o Bapangku, la kap lit si metahat i bas Kam. Agui min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdu jadilah." Markus 14 ayat 36. Mari radu ras kita muji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 347 ayat 1 seh 2, ibabai organis ras song leader. kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen, si e teridah i bas biak Dibatanta, si nepa manusia ras tinepa si deban nggeluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbahan kita medolat. Keadilen Dibata me si erbahan kerina tinepa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la juru, tapi ibahanna meherga. Sipuji Tuhan, erkiteken perbahanenNa, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 354 ayat 1 ras si peduaken. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan bagi embas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta sebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa ras gegehNdu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Bengket kita ku bas pengakun kinikoten ndalanken kinibujuren. Turang ras senina, megati latih siakap, gulut pe ukurta erkiteken melala si idah ras si gejap, kinilaadilen ras kinilabujuren i sekelewetta. Bage pe i bas geluhta jine, lanai sieteh serpang pulah ingan ngendesken gulut ukurta. Meremang kal pengangkanta kerna sukat-sukat keadilen ras kebujuren Dibata. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 446 ayat si pemena saja. Dosangku majekensa, silangndu Tuhanku. Salahku Turang senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la siangka. Adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kinibujuren Dibata. Perlu pe sisedari maka kebiaren aru ate, perjengilen e me ulih kalak si nggeluh i bas kinilaadilen ras kinilabujuren. Pergegeh idur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata. Nina Tuhan, "Kalak si engkelengi Aku, Kukelini kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelini ia." Masmur 91 ayat 14 seh 16. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 402 ayat 1 seh 2. Senina ras turang, seh me paksana kita Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si niterbuat i bas Kitab Nabi Jeremia, Jeremia bindu 31, ayat 31 seh 34. Iogeken kami. Nina Tuhan, "Seh me paksana Aku erbahan perpadanen si mbaru ras kalak Israel ras Juda. Perpadanen si mbaru e la bali ras perpadanen si ndekah si Kubahan ras nini-ninina, tupung Kucikep tanna dingen Kubaba ndarat i Mesir nari. Aminna pe Aku bali ras perbulangenna, tapi la icikepna perpadanen e. Perpadanen si mbaru si ateKu Kubahan ras bangsa Israel bagenda me: Kutamaken undang-undangKu ku bas ukurna, dingen Kusuratken e i bas pusuhna. Aku jadi Dibatana, ia jadi bangsangKu. La lit perlu kalak ngajari temanna sebangsa guna nandai Tuhan, sabap kerina kalak nandai Aku, menaken i bas si kitikna nari terus kempak si mbelinna. Kualemi kerina dosa-dosana, dingen kerina salahna lanai Kuinget. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Si barenda pengogen Kata Dibata, ketuahen kalak si magiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si erkuah ate ras ate man kami kerina. I bas minggu-minggu kiniseran Tuhan Yesus Kristus, Minggu Pasion si peenemken enda pe terbagesen. Tetap ipegegehindu kami guna kami pe tetap megegeh i bas kami ngalaken erbage-bage kiniseran, i bas kami tetap erkiniteken man Tuhan i tengah-tengah kegeluhen doni enda. KataNdu em jadi gegeh kami, keleng ateNdu e me si mpengasup kami. Bujur Bapa, ibadah minggu enda pe banci denga iikuti kami. Anem gia sekali kami erkebaktin i tengah jabu-jabu kami denga, erkiteken pandemi si lit i sekelewet kami. Keleng ateNdu tetap ngerakut kami kerina jadi sada, i bas ipengasup kami encidahken kebenaren ras kebujurenNdu, Tuhan. Ngerana dage Kam, pimpinen Kesah Si Badia, mpengasup kerinana kami anak-anakNdu, ngangkai kataNdu si mulia ras si meherga e, dingen pe mpengasup kami ndalankenca i bas kegeluhen si tep-tep wari. Enda me kami, i bas Yesus Kristus, reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah Minggu 21 Maret 2021 enda ibuat i bas Kitab Heber 5 ayat 5 seh 10. Kata enda seh man banta, guna banci sialoken. Bage me pe Kristus, labo Ia milih diriNa guna ipehaga jadi Imam si Mbelin, tapi Dibata ngataken man baNa, "Kam me AnakKu. I bas wari enda Aku enggo jadi BapaNdu." I bas bagin si deban, i bas Pustaka Si Badia ikataken Dibata ka pe, Jadi imam me kam rasa lalap rikutken golongen Imam Malkisedek." Paksa Jesus nggeluh i doni enda ertoto Ia mindo alu serko ras iluh mambur man Dibata, si ngasup nelamatken Ia i bas kematen nari. Erkiteken ipeteruk Jesus diriNa dingen erpengendes man Dibata, ibegiken Dibata pemindonna. Tapi aminna pe Jesus Anak Dibata, erlajar patuh Ia arah kiniseranNa. Erkiteken si e me, maka kenca Ia serta ibahan Dibata, Ia jadi ulu keselamaten si rasa lalap, nandangi kerina kalak si erkemalangen man baNa. Janah itetapken Dibata Ia jadi Imam si Mbelin rikutken golongen Imam Melkisedek. Si jenda kata enda jadi perenungen man banta. Salam sejahtera, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Meriah tetap ukurta, janah megegeh tetap kita. I tengah kita tetap ipelimbarui ras ipegegehi, nggejapken uga kiniseran Kristus Yesus i bas ndalani masa-masa Via Dolorosa, nebusi dosa-dosanta manusia. Yakin kami, kita pe kerina radu ras nggejapken e. Labo berlalu bage-bage saja iakap kami wari-wari si bentasi, enggo seh kita ku bas Minggu Pasion si peenemken, janah seh me pagi ku bas Minggu Pasion si pepituken, e maka bengket kita ku bas wari Jumat si Mbelin, bage pe kita banci bengket ku bas perayaan Paskah. Kekelengen ni Tuhan, piga-piga iakap kami si menjadi cataten i bas perenungen minggu enda. Si pemena kelebe, si idah e bahwa Tuhan Yesus ipehaga jadi Imam si Mbelin. Labo Ia milih diriNa guna ipehaga, gitu. Jadi, kai kin si lit i bas latar belakang e? Adi si inget kepeken, i bas budaya kalak Jahudi, aturen agama Jahudi, sebab antara budaya ras agama, bage pe tatanan hidup sosial, ekonomi, bahkan politik kalak Jahudi sangat dipengaruhi oleh kiniteken sebagai bangsa monoteis. Ya, di bangsa si nembah Dibata si sada, Jahwe, janah bangsa enda disebut sebagai bangsa umat pilihan. Di antara e lit kepeken sada kelompok suku si ikhususken guna ijadiken erdahin sebagai imam, ya, i bas tengah-tengah rumah pertoton. Jadi adi singet me bage me tatanan kehidupan masyarakat kalak Jahudi. Jadi bangsa enda. Janah bage kata ndai kepeken, imam e sendiri pe lit nge semacam kai enda ya, tingkat-tingkatenna. Ya, jadi tingkat-tingkaten e labo enda semacam kai enda, sada si kitik, sada si mbelin lang bage, tetapi rikutken pendahin. Pendahin idah kita. Janah i bas pendahin e kepeken bage kata ndai biasana teridah i je ise si itetapken, ise si ipilih. Jadi ipilih bage me sederhanana. Jadi menarik bage kata ndai, i bas pemilihen kadang-kadang mbue enggo intervensi i darat nari. Me, e kap singet me uga kehidupen kalak bangsa Israel enda i bas zaman-zaman kerajaan misalna. Enggo lit je intervensi kerajaan-kerajaan pe. So, maka seolah-olah kalau kita dekat dengan penguasa, imam-imam tadi pun akan memiliki kesempatan untuk dipilih untuk melakukan tugas-tugas ndai, ya. Bage me kira-kira sederhanana, ya, kap kami, ya. Labo memang ndauh beda ras situasita si genduari kadang-kadang, ya, dalam tanda petik. Megati e me terasa kel e siapa yang berkuasa, yang memiliki kewenangan, biasanya bage ndai me ketika ada lobi-lobi, pendekatan-pendekatan, kai si iarapken banci idatken. Jadi bage me. Jadi enda me, e maka adi siidah bage kata ndai, kai kin dahin imam? Si jelas kal imam e adalah perantara. Nah, i bas kalak agama Jahudi me, perantara guna nehken baik e persembahen, pertoton umat, jemaat, rakyat, masyarakat, bage we, adi sipakailah kata-kata umat ya, ku Dibata. Nah, jadi e me fungsi imam, janah imam biasana akan masuk ke sada ruang si badia kal, engka bagi kata ndai e me imam, ya, si akan dipilih ise si bengket ku bas, sebab la banci kerina bengket bage. Tetapi imam yang terpilih tadilah yang akan masuk ke dalam. E maka je me ipersembahken ku bas altar si badiana kal, i je me ipersembahken persembahen si isehken oleh umat man Tuhan. Janah bage kata ndai, em si jadi. Adi bas ogenta enda, ada apa latar belakang enda isehken mulihi man kalak, ya, bangsa Jahudi si enggo merap marpar. Si dalam tanda petik, ya, Heber, ya, kitab Ibrani enda memang adalah kelompok-kelompok orang Ibrani si enggo merap marpar, erkite-kiteken kinitekenna man Tuhan Yesus. Janah buena kiniseran-kiniseran penyesahen, ya, penyiksaan si ialamina erkiteken kinitekenna man Tuhan. Janah kitab Ibrani enda, kitab Heber enda, mpeteguhi kerina bangsa, kerina kalak si merap marpar i bas kinitekenna man Tuhan, alu ngingetkenca bahwa ternyata di tengah-tengah kehidupenta, i bas kegeluhen, lit imam si mbelinna kal, si dalam tanda petik bukan manusia yang pilih, bukan pemerintah yang berkuasa yang memilih, tetapi Dibata sendiri milihsa. Ia jadi imam si mbelin. Kekelengen ni Tuhan, e me kap Tuhanta Yesus Kristus. Si secara bersama kita sangat merasaken dan enda me itekanken i bas kitab Ibrani enda, i bas Heber enda, bahwa imam si mbelin e la hanya mpersembahken si ibaba oleh umat, tetapi dirina imam yang agung itu mempersembahken dirina, ngendesken dirina guna nebusi, sebab ndube pe si inget, tupung i ja kin bangsa Israel nehken persembahen-persembahenna ku bas rumah pertoton, e tupung ia antara lain e pengapusen dosa, pengalemen dosa, ntah lit si meluat si ilakokenna, e maka ibabana me persembahen e guna banci arah e ihapusken dosa-dosana. Tetapi i bas kesempaten enda, semakin kita dikuatkan bahwa kita tidak lagi berada dalam ritual-ritual agama kalak Jahudi, sebab enggo sai kerina utang dosanta. I bas imam si mbelin, si enggo ipilih Dibata, si ngasamken geluhna guna nebusi, nggalari lunas kerina utang-utang dosanta. Iakap kami enda menjadi perenungen ras pergegeh man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda kita bengket ku bas minggu Junika. Cidahken kerajangku bujur, Tuhan. Menarik kai tole nari si banci siidah arah kitab Heber si isehken i bas kesempaten enda, bage ka pe nde pengalamen kalak Israel i bas zaman Nabi Jeremia. Lit perpadanen si mbaru si kubahan. Aku jadi Tuhan, janah ia jadi bangsangku. Bage me nina Tuhan i bas arah Nabi Jeremia, menguatken, mempelimbarui perpadanen. Enti si kam mulihi ari, singet uga kegeluhen bangsa Israel ketika ndarat i bas taneh perbudaken nari, i ja i je lit komitmen setia, erdalan i bas gurun pasir pe tetap setia ikut-ikutna Tuhan. Me singet ari, i bas awal-awal kitab Jeremia ikataken kal e, tupung paksa tangtangna kam kuempoi, bage kam setiana seh ku gurun pasir pe ikut-ikutndu aku, begitu ya. Bage romantis pengalamen keberimanen bangsa Israel tangtang-tangtangna ndube, sekalipun dalam penderitaan, sebab mereka sungguh merasakan bahwa jawaban dari penderitaan mereka itu hanya datang dari Tuhan saja. Tapi kai si jadi kinata? Ketika mereka mengalami kesuksesan dalam hidup, ketika mereka enggo banci kai atena ipanna lit, kai atena idahikenna banci, kerina kai si lit i bas kegeluhen e bage seakan-akan ada aku. Ternyata i je ia mulai lupa, seperti istilah pepatah, lupa kacang akan kulit di kala musim panas. Tetapi luar biasa, mulihi. Dibata tetap erkeleng ate nandangi umat pilihenNa. Dibata tetap empelimbarui padanNa ras bangsaNa, mpeteguhisa pe. Kualemi kerina dosa-dosana, lanai kupeinget-inget. Keleng ateKu tetap ia, Aku mengasihi dia, Aku mencintai dia, sebab dia adalah umatKu, bangsa pilihenKu. Luar biasa. Bukankah e menjadi kekuatan kal i bas kehidupenta si mbaru, si enggo ipenanamken man banta? Adi i bas Jeremia ndai sendiri pe enggo lit pelimbarun padan e, apalagi ka i bas kegeluhenta si mbaru, Kristus Yesus si enggo mate guna nggalari lunas utang dosanta. Dan itu bukan dengan sesuatu yang begitu-begitu saja. Man banta nge enda gratis. Man bandu ras man bangku e seolah-olah adalah gratis, benar. Karena memang bukan, tidak ada. La lit kai pe si ban, tapi nyatanya Tuhan kita. Singet e, Via Dolorosa enda labo main-main. Diperhadapkan kepada begitu besarnya penderitaan, seh mate i kayu salib. Singet, tercatat i bas Heber enda, sesungguhnya i bas kemanusiaan Yesus, Dia pernah mengalami keterputusasaan i Taman Getsemani, mambur elohNa seh gendesken dareh. Alu toto si idah kita paksa si e, adi banci Bapa, lewat min calung kiniseran e i bas aku nari. Tapi labo peratenku, tapi peratenndu kap si jadi. Luar biasa. Penderitaan itu bukan dihadapi dengan kuasa yang dia miliki. Sebab memang singet, begitu banyak tanda-tanda mukjizat yang bisa dia kerjakan. Memberi makan 5.000 orang dengan dua ikan dan lima roti. Mpejenengken angin meter dengan kata, "Berhenti!" Bahkan empekeke Sakeus i bas si mate nari. Tapi ketika penderitaan e iperhadapken man bana, dengan setia, dengan patuh, idalanina kiniseran e, inanamina si mesui e, seh maka iluh e enggo maler-maler ku bas. Kalimat-kalimat si ikatakenna, "Alemi ia kerina, sebab labo ietehna kai si ibahanna." Pada saat penderitaan yang begitu besar sekalipun, Tuhanta masih ertoto kerna kita. Ate kami, kai si banci sipetik? Sekalipun Dia adalah Anak Allah, Ia erlajar patuh i bas kiniseranNa. Maka ntisik pengalaman jemaat Heber enda iakap kami, penderitaan-penderitaan si inanamina memang benar labo sederhana. Peristiwa uga Nero membumihangusken Romawi paksa si e, ari, tentara Romawi membumihangusken, janah singet ise ituduh, e adalah kalak Kristen. Banyak hal yang kejadian-kejadian yang sesungguhnya dilakukan oleh orang-orang lain, tetapi dialihkan kesalahan itu kepada orang Kristen. Sehingga kalak Kristen begitu amat menderitanya. Tapi luar biasa. Penderitaan e menjadi menahang, sebab enggo leben inanami dingen igejapken bahwa sesungguhnya lebih dari itu seharusnya penderitaan yang harus kita alami. Tetapi Tuhan kita sudah menanggung. Dibatata i bas Tuhan Yesus Kristus enggo leben mersan upah kesalahen si enggo silakuken kita e, mate i kayu persilang. E maka ertimbangken e situhuna. Enggo igejapken bahwa penderitaan-penderitaan si inanami e kentisik bo ngenca. Janah ertimbangken kemalemen ate si reh kenca penderitaan e, erbahanca tetap megenggeng dingen megegeh, dan dalam kekuatan dan kinigenggengen e, rupanya darah yang mengalir menjadi media-media benih-benih firman Tuhan, Injil semakin terberitaken ku kerina ingan, ku seluruh doni enda, seh maka man banta pe kalak Karo Berita Si Meriah e seh. E maka ning kami, enti si kal i bas kesempaten enda jadi perenungenta. Enggo nge kin kita anak-anak Tuhan si enggo erlajar patuh i bas kiniseranta? Atau jangan-jangan penderitaan kita ini hanya karena mungkin perbuatan kitanya? Contoh-contoh, kita ngela teratur man, enggo sakit mahta, kita nggulut ukurta, melon-laun kita tunduh, enggo naik tensita, itu kan penderitaan-penderitaan pribadi kita kan. Tapi penderitaan dalam kita mendalanken kebenaran ras kebujuren, i bas kita menegakkan keadilan ras kebenaran, sudahkah kita mampu berdiri tegak di hadapan Tuhan dan di hadapan orang lain? Atau bage kuan-kuan ara kalak ah, ibarat kata bage nama giring-giring ku kai kerahung kucing, ya kan? Kan begitu kira-kira kebenaran dan keadilan ini kadang-kadang kan sepakat, tapi la lit ise pe pang. Ate kami ngatakenca, di manakah kekristenan kita pada saat ini? Di manakah penderitaan itu boleh kita rasakan di tengah Via Dolorosa yang dialami oleh Kristus untuk menebusi dosanta? Apakah kita menjadi orang-orang yang tutup mulut, tutup mata, seolah-olah kita tidak melihat keadilan itu, kita tidak melihat keadilan e, kita la ngidah kelabujuren e, seolah-olah kita katakan, "Aku tidak melihatnya." Padahal aku yakin, sebagai anak-anak Tuhan, pasti lit si erburak-burak i bas nari, si terus pasti. E maka ning kami, jangan-jangan pergumulan kekristenan kita genduari adalah keterdiaman kita dalam situhuna kita la aturna diam. Situhuna bage. Penderitaanta genduari enda adalah sinikna kita, situhuna la kita banci arusna sinik. Ning kami, e si lebih mengeriken. Ku bas ia perpanna. Lagi kak du mbue genduari jelma sakit apa, liver ya. Itu karena ke dalam dia, tidak keluar. Gitu lah. Mari hati-hati kita. Bersuaralah, berkata-katalah, hadirlah untuk menyatakan kebenaran dan keadilan i tengah-tengah kehidupan enda. Ula kam sinik, ula kam tutup mata, ula tutup telingandu mencari zona nyaman. Padahal Kristus erlajar patuh ia i bas kiniseranna, anem pe ia Anak Dibata. Penderitaan itu memang iya dan amin, harus kita terima. Adi ibarat ditusuk-tusuk pisau ndai kin, terasa tusukan pisau itu, begitu kira-kira. Kita tidak perlu alat kebal, tidak perlu. Karena ternyata dalam penderitaan itu, dalam kesakitan itu, ada imun, ada kekebalan yang terus akan diproses dalam hidup anak-anak Tuhan. Sehingga aku yakin, kehidupan doni enda akan semakin luar biasa ku lebe wari enda. Mari i tengah-tengah keluarganta, i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah masyarakat i ja kita tading. Sehingga ya, aku yakin tema enda menjadi nyata. Tema enda menjadi nyata adi memang sigeluhkenlah ketika kita menghadapi kiniseran-kiniseran i bas kita memperjuangken kebenaran ras keadilan. Siakap kami kembali bagi kata ndai, si mbue denga nge kalak ngelakokenca e. Mbue denga, masih banyak orang yang bekerja dan menyuaraken e i tengah-tengah kehidupan enda. Maka mari kekelengen ni Tuhan, kehidupan enda semakin akan lebih baik ke depan enda. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina, janah adi banci sipegejap-gejapken, malem kel ateta. Derita itu sungguh adalah kekuatan dalam hidup. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo ialoken kami, mpelimbarui ras mpeteguhi kami. Kengasupen kami ngalaken kiniseran ras terus bertahan i bas kiniseran e, i bas kami ndalanken kebenaren ras kebujuren, ternyata akan menghasilken banyak hal i tengah-tengah kegeluhen, mbue pelimbarun-pelimbarun i tengah-tengah kegeluhen enda. Janah mbelin kal situasi e tetap banci iketengahken kami ras ikerjaken kami i bas doni i ja kami itamakenNdu paksa si genduari. Bujur Bapa, lanai situhuna aturna aru ate kami, mbiar kami, sebab enggo leben lit teladan, contoh si ibereken Tuhan Dibata i bas Yesus Kristus man kami kerina anak-anak. Bujur Bapa, Enda me dage pengendesen ras pertoton kami, sebab Yesus Kristus reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Mari, reduken kerina kalak Kristen i bas kena paksa ras ingan i doni enda, siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Segenduari paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen, "Persembahkenlah dirindu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sebab bage me arusna ersembah selaku tinepa si rukur." Tupung siendesken persembahenta, sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta. Ras kita ku bas pertoton persembahen bage pe syafaat, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mulia, i bas keleng ateNdu si tetap, ipengasupNdu kami ndalanken kebenaren ras kebujuren, janah ncidahkenca e i tengah-tengah geluh enda. Paksa enda sada bagin e ibuktiken kami i bas kami nehken persembahen pengataken bujur kami. I je pe teridah dingen tergejap maka kami kalak si bujur i bas pemere-pemere Tuhan man geluh kami. E maka, enda me persembahen kami, aloken Bapa, jenari pe tek kami. Persembahen enda pe jadi perkakasNdu, guna pebelangken beritaNdu si meriah i tengah-tengah pelayanen gereja Tuhan. Bage pe, ertoto kami kerna perdalinen gereja kami, GBKP Padang Bulan kilometer 7 Medan. Tuhan si masu-masu keluarga besar enda, si mpersadakenca la secara kebetulen, tapi lit maksud ras tujun Tuhan. GerejaNdu hadir i tengah-tengah i ja kami lit i babo doni enda. Janah tujun e pe tetap nyata, gelah kami ngasup tetap ncidahken kebenaren ras kebujuren Tuhan arah pelayanen-pelayanen kekelengen si isehken kami i tengah-tengah kehidupen. Maka bujur Bapa, pengasup kerina keluarga-keluarga, jabu-jabu setiap perpulungenNdu. Nggelem kinitekenna ras pe nggeluh i bas kiniteken e, teridah tuhu-tuhu e, ersada i tengah-tengah jabu, saling menguatken, bage ka pe anak-anak kami kerinana, ididik, ibimbing kami, ijaga, ikawali pe i bas Kata Dibata, sehingga anak-anak bertumbuh menjadi generasi-generasi muda si menjadi pasu-pasu. La lit ise pe pandang remeh man bana, anem gia ia nguda denga. Erkiteken banyak karsa dan karya si nilakoken anak-anak kami. Jaga kawali kal ia kerina, Bapa. Bujur kataken kami, i bas erbage-bage si persembahen si enggo ibahan anak-anak kami enda, i bas kegeluhen jabu-jabu kami, i tengah-tengah kegeluhen masyarakat, bage ka pe i tengah-tengah kegeluhen gerejaNdu. Bage pe ertoto kami kerna perdalanen pelayanen gereja Tuhan, i bas erbage-bage program, persiapen gereja kami menuju pelaksanaan Musyawarah Ngawan 2021, i bas kami ertedeh ate, perpulungenndu pe ikut berkontribusi guna nehken usul saran, bage pe masuken-masuken, bahken pe pendapat-pendapat kritis guna terus banci gerejandu tetap berjalan sebagai arak-araken kemuliaan Dibata i babo doni enda, sehingga gereja tetap menjadi gereja dan gereja ada untuk terus mempelimbarui semakalu bage. Visi ras misindu pe tetap nyata idalanken kami e i bas pesta kiniteken si bakal ilakoken kami. Pengarapen kami, kerina si berkaiten, stakeholder, guna banci mempersiapken kerna Musyawarah Ngawan enda banci ilakoken. Tuhan si masu-masu. Tuhan mereken pimpinen hikmat man kerinana, sehingga perdalanen Musyawarah Ngawan kami pe banci ilakoken kami i bas waktu si enggo itentuken. Bage pe ertoto kami sada pesta iman si akan berlangsung i tengah-tengah gereja kami GBKP, e mekap pelaksanaan sidang Majelis Sinode si nilakoken i bas bulan April enda. Tuhan masu-masu i bas kerina persikapen panitia, bage pe rikut ras kerina peserta sidang sinode enda. I japa pe kerina ringan, rikutken kesepakaten arih kami, enda ilakoken secara virtual bagi si enggo iaturken oleh panitia bage pe ras moderamen bage pe BPMK kerinana. Bujur Bapa, pengharapen kami, dahin enda pe banci erdalan alu dem kiniulin. Ndauh i bas kerina upaya-upaya kalak si bermaksud la mehuli nandangi gerejandu, ibentengindu e alu gegeh Kesah Si Badia, persikapen si semakin nyata i bas tengah-tengah kerinana, subuk e panitia bage pe kerina kami peserta sidang sinode enda. Terusken kami tetap ku bas pimpinen keleng atendu, bage pe kerina perpulungen yakin kami, radu ras kami ertoto alu suksesna perdalanen sidang sinode, sebab i je me kami akan ngenen 5 tahun ku lebe kepemimpinen i tengah-tengah gereja kami, rikut ras garis-garis besar pelayanen si akan itetapken i tengah-tengah gereja kami, sehingga GBKP tetap menjadi arak-araken kemuliaan Tuhan i babo doni enda, encidahken terang kemuliaanndu. Bujur Bapa, ertoto pe kami kerna piga-piga program si akan ilakoken i tengah-tengah runggun kami, peridin man anak si kitik si ibahan i bas bulan April enda pe, i bas paksa si itetapken, tek kami. Kerina kami tetap orang tua nggejapken tanggung jawab kami, lako banci naruhken anak kami ngaloken perkuah ate Dibata si mbelin, si seh pe man bana arah pelaksanaan lakon peridin si badia si lit i tengah-tengah gereja kami. Bage ka pe, ertoto kami kerna kekelengen-kekelengen kami, anak-anak kami, si atena lako ngaloken pemasu-masun i bas ia manteki jabuna si mbaru, e pe tetap iendesken kami. Persikapenna secara khusus, janah igejapkenna pasangenna e pemere Dibata, sehingga jabuna pe sungguh-sungguh menjadi jabu pasu-pasu, berkat i tengah kehidupen. Keluarga kerina pe tetap ipasu-pasundu, i bas mempersiapken kerinana hal, i bas perjabun anak kami, subuk i bas pasu-pasu bage pe perdalinen adat. Janah toto kami, dikune lit pe perjumpaan keluarga peradaten si idalanken, jaga kawali kerinana, gelah tetap kami patuh protokol kesehatan, Tuhan tetap termulia. Ertoto pe kami, Bapa, kerna bage buena peristiwa-peristiwa si terjadi i tengah-tengah doni enda, bencana-bencana si nihadapi, terlebih pe erupsi Gunung Sinabung si seh genduari pe tetap denga aktif. Pengharapen kami, kekelengen-kekelengen kami si terkena dampak e, Kam si mereken gegeh kengasupen, penahangken babanna si mberat. Ajari pe kami kerina guna banci tetap nampati kekelengen-kekelengen kami i bas bagin-bagin si ngasup kami nampatisa. Bage pe i bas masa pandemi enda, tetap iendesken kami kegeluhen kami. Kerina kami tetap pentar ras berhikmat i bas kami ndalanken aktivitas kami. Sungguh kal irasaken kami e, adaptasi baru enda menjadi geluh kami si mbaru, si erbanca kerinana pe kami tetap survival i bas kegeluhen enda, ngasup kami ndalanken jadi pemenang kami, lebih daripada pemenang. Bujur Bapa, enda me dage toto kami, kerina kemahenNdu pendeta, pertua, diaken bage pe emeritus kami, si ngelai i tengah-tengah runggun kami, Tuhan masu-masu, semangat tetap i bas ngelai perpulungen, guna nehken pengajaren si erbahanca perpulungen pe tetap kiniteken, la burlah-burlih ukurna, la monce-once kinitekenna. Pasu-pasuNdu rikut ras kerina keluarga pe, nora naras bage pe ras anak-anak. Bage pe kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus Moria, Mamre, Permata, KAKR, bage pe terus ku bas Saitun kami. Tuhan masu-masu kerinana. Sepengodak sepengole kami bas karya pelayanen si isehken kami tengah-tengah perpulungen, bage pe guna kemulian Tuhan. Bujur Bapa, ibadah kami enda tetap menjadi kemuliaan man baNdu. Malem ate kami, sebab reh kami i bas Yesus Tuhan, pematang tuah geluh kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata me ulu keadilen si mbela kita i bas kinilabujuren doni enda. IdiloNa pe kita gelah nggeluh i bas keadilen ras kebujuren. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku bas alu ateku. Angin meteh, udan meder, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me ikutanku segedang geluhku. Nterem imbang-imbangku bas pertibi e, si atena nirangkanku, ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, cikeplah min, gelah la kubene. O Tuhan, Kam me pengarapen segedang geluhku. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu dame ras mejuah-juah, lakokenlah keadilen ras kebujuren i bas geluhndu. Guna mpegegehi kam ngelakoken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Enggo iberekenndu gegeh si mbaru, ras pasu-pasundu pe enggo ialoken kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, kemahenndu pendeta kami ras pertua kami, bage pe kami si atan pulung bas kesempaten enda ibadah enda, Tuhan. Berekenndu pasu-pasu, terlebih-lebih keluarga kerina Kam tetap simasu-masusa, Tuhan. Cukupindu keperlun kami kerina, Bapa. Bage pe, Tuhan, senina dingen turang kami, si la tan pulung pe bas ingan kami enda nari, tetap Tuhan simasu-masusa, gelah tuhu-tuhu malem atena, Tuhan. Enda me pengarapen kami bas kami ngikuti kebaktin minggu enda, Bapa. Kentisik nari sirang mulih kami bas rumahndu si badia nari. Iterusken kami kegiatan kami sekalak-sekalak, Tuhan. Makana Kam si masu-masusa kerina i bas enda, Bapa. Malem ate kami, Tuhan. Enggo besur kami man. I bas enda enggo berekenndu pergegeh man kami, Tuhan. Ngasup kami ndalani kiniseran ras ngalokensa, Tuhan. Enda me, Bapa, pergegeh ialoken kami bas Kam nari. Bagem Tuhan, alemindu kami bas kekurangen kami, i bas mentansi wari enda, gelah tetap Tuhan si masu-masu perdalanen kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, isehken kami pertoton enda, Bapa. Amin.